Como colaboran? Meten ahora aí. Como colaboran esos niños, que bueno. Como ayudan. A ver, vamos a buscarlo, Andrea. Immaculate dream, made breath and skin. I've been. Señoras e señores, moitas gracias pola súa participación nesta segunda concentración de motos infantís Gran Premio Concello de Vilagarcía de Arousa. Gracias a todas as escuderías participantes, pilotos, técnicos, mecánicos. Isto é un éxito, estamos vendo que ano a ano a participación aumenta. Esperamos que ahora no concurso de motos tuneadas, donde se ve a imaginación que teñen os rapaces, a habilidade á hora de decorar as súas motos, que terá o seu premio. Os xuíces en breve pasarán pola zona acotada para escoller aquelas que consideran o mellor tuneado nunha das motos. Que foi un dos que participou na proba de habilidade, un dos mellores clasificados. Que tal a proba, Diego? Vístelo moi difícil. Era difícil. Bueno, parece que hubo un momento en que unha das rodas se derrapaba moito, debía estar moi gastada. Como superaste ese problema? Tú solito, sí señor. Vemos que a habilidade dos nenos é maravillosa á hora de conducir. Outro dos participantes, como te chamas? Cibrán está con nós. Que tal a proba, Cibrán? Foi difícil porque o adversario. Como dices o circuito? Estaba ben para o tipo de moto? Bueno, crees que o próximo ano volveremos a participar ou non? Vas a practicar na casa? Bueno, pois sabemos que o próximo ano este tan contigo. A ver, Diego, dime. Bien, vemos que os rapaces teñen ganas de voltar. Déjalo. Déjalo. Va a salir en la tele. Hola. A ver, luego así. Está tirada. Hola. Hola. ¿Qué tiene? ¿Qué? Uy, qué chulo. Míticos de los dibujos, qué bonito. Foi para Roy Benjusta Dávila. Que suba Roy a recibir o premio. Entrega o premio a concelleira de Xuventude Marta Rodríguez, entrega o diploma Rocío Louzán de Motobazar, patrocinadora do evento. Enhoraboa. Pasamos ahora ao primeiro premio de habilidade de 3 a 5 anos. Gerai, aquí tes o teu premio. Enhoraboa, campeón. Un aplauso para o campeón da. O segundo premio de habilidades é para Irene Fernández Ruiz. Un aplauso grande para Irene. Miguel de la Torre Rodríguez. Un aplauso para o campeón, un gran campeón. O segundo premio das motos tuneadas na segunda concentración de motos infantiles de Vilagarcía é para Xiana Iglesias Prieto. Un aplauso para Xiana, para a campeoa. Un aplauso para ela. E o primer premio, Adrián Abalo Galván. Un aplauso. Un aplauso para él. A organización quere darlle as gracias a todos os participantes. Dende o Concello queremos agradecer a súa participación en todo este evento.